atu Talafola Radio Samoa le nei fo ia solulu alo maia o tala o le tae au. Ua vaava'ai le Auckland Council e whaaopopo le 5% I lunga o rates I le tausaga fou, e toe whaatula'i mai ai le taulanga ona o a'afianga o le COVID o fuafuanga nei na sauma le paketi whaataoto se fulu tausaga le pole nui a Phil Kofananafi. O le 5% e tusalea ma le silia ma le selau tala whaopopo I le tau o rates o fale I le tausaga fou, ma o le a SS lava fua I le tau o lo fale o iai I lunga o le maketi. So knock off. O le neisi I tanga o le a mawhai ai le council o na ngaluea ina nisi o polo keti ele o mawhai o na whai ai le taimi nei. Le o awala, saunga le mui lungo awala, suinga o le tau atoa male pui pui o le si o manga. I nei fuafuanga o tua I ai le uni, o lo tutu mo tangata au kilani le vā ma le Auckland Council, po le Auckland Ratepayers Alliance. E le wha maonia le 5% wha opopo le pule nuu. Te ena fo ele uni wha amtalanga tau wha atusa ale pule nuu, lea e whinau mai fo ila la tau I tu, o le si itanga le nei e o atu le se lau lua se fulu tā la wha o popo, ma o le isi wha o poponga le nei I lunga o si itanga o rates I tau sanga te itasi. O le 5% wha o popo wha ilo mai o lo o fofua na o le wha atasi o na whaia, ma e a mata wha atala noanga mtangata lau tele, I le masino o Februari o le tau sanga fau. Lo tu malo si le Ratepayers Alliance ia langona leo tangata au kilani mata upule nei a toa mali te te atu le whaopoponga ua whailo mai. Ai mai le pule nuu a le whaiara si tanga nei le ise alualu I luma o au kilani. O leo lua I taimile nei ua whai ai se sauninga whaamanuia e ala I le avo o whailoa inga e whaafeiloa I ai sui whai pule fō wofi atu I le Palemene New Zealand. Se ulua I paia inga le nei wa tua tele I sui whai pule Pasifika le upo o atu le toa sfulu maltasi ma o le avo o whailoa inga na whaia wha apitoa mo sui fō e toa lima o le Labour ma le Greens. E le ngata lai le ava Samoa, ai na whaamanatu ai fo I male tudo o le atu kuki, a wale whai pule le Greens ia tia nau tu yono. Talia ai ma whaafeiloa I le whaipule Pasifika sinia ia Carmel Sepuloni, sui whaipule fō wa whaamanuia ina mai le nei paia inga. Sau no fo ilimin star tangata Pasifika, au Peter William Seo, le nei sau ninga wa vatu ai se whaailo I tangata New Zealand, e ye le so tanga o tangata Pasifika I tutonu le tunu. O le soe whai ai sau noa ngalo ia whaulu whale le mauta po maiden speech, a nisi o sui whaipule Pasifika fō na whaamanuia ina le sau ninga le nei I le amatanga o le vaiaso. E ono sii e le malo le reito la fonga I totongi e kulupu o ta ua o trusts. Saunoanga nei al minstau tupe maua David Parker, ona e ono wha o ngai tangata o lo I lalo trusts lea wha amalu, e alo mai ai mai le tax rate fo e tolus fulwiwa pasene, le o lo wha tala noa lo na wha atu la fonoina. O le pona pona amata whai ai fe lafo lafo ingo fina ngalo I le reito maua lunga e tolus fulwiwa pasene, le o lo fua le atatongi I lato I silia ma le se lau valus fulwafe ta lai le tausanga tupe maua. I le taimine e tolus fultolu pasene le reito lo tatongi e tupe maua trusts, ma ua wha mauti no mai le minsta, o lo ono fasauni le malo e tuli mata ia I lato e ono wha o ngā ina, le ava leo rates o la fonga po le loophole e la lafi mai ai le tatongi ino le tolus fulwiwa pasene. Wha manino e paka I tala le teo New Zealand, ilo I se fuafuanga le malo I le taiminei, ma o se ngā inga e ono o iai, fua I wha maunga, o le nei pili tau wha awhi, lo fuafua e mai a pasia I le vai aso nei. To tolu na mali liu ono se whaalavlave tau ta avale na tūlai mai Hogs Bay le afiafi ana nafi, le whaalavlave na feto a se loli ma se ta avale lai titi, ma o le to tolu sa I tutonu uma o le ta avale lai titi lea ua mali liu. O le na foina le loli, lo whaata otolia nei I le whale mai I Hogs Bay. Lunga lava la wala tele, tapunia whaatopetope ana pō se vaenga le motorway au kilani, ina ua masue le tā ma patu ai le awala. Awaulia nafi lunga le State Highway tasi, I le Val Greville Road ma Aba Harbour Highway, ripotia mai ele nei patu ma avea ma whaaponga I o le poloko le motorway a ngā I mātū. Tāle I vana pō tapunia umaitu awala e lua, ai wha ngā solo ngā luenga whaaleleia. Ai iso ingal NZTA, o le masue o le tā mafua mai le ngā luenga se tasi o kona karate o lo ngā lulue I la loane o le vaenga o le awala. Tu whaatasia talo tai au, ua mai atu e whaaleleia le pito I lunga o le awalan whaaleangaina ma ua tu e tatala ai mofe malanga inga. I tala mulimuli o le tai au, ua whaanatinati le mālo e alo ia whaatu la fono le whaatanga, ona whai o siaki mo fuala au whaasaina I taimi o fianga ai le umal tausangal nei. Tasil nei o pili o lo lauli wina I whonotanga le Palemene Vaso nei,
Ma usauno Elemin Style so fo maloloina Andrew Little o le atu i titia ia a fiango fuala au whaasaina i tangata kiwi. Sauno fo Elemin Star o loo au sia pa lota i tutono le leipai alo i aile nei swinga ma o le a langolango ina fo ile Greens ma le Act. Ao saunoanga Glowy Swarbrick o le vaenga le Greens loo ia ta wailo na langolango malosi le teuteunga o whaatala nei ai mai se lava i taime whaatasitasi e mo fiafianga. O le pili le nei e le o aloa i ai fuala au whaasaina ai o lo taula i le whaititia o na afianga i e ta ngofia. Tala naol tai au manuia le nei aso.